Sioscéal faoi an Corcín Rua, déananig ina glúiseachtaí in éineacht liom. Bhí an Corcín Rua ar a ballach go dtí an siopa nuair a tháinig sí trasna ar rion síalta cruineachta ar an mórthir. Ris sí arás go dtí an airm agus chur ceist ar an gut, an madra agus an lucín an gceróidí sléithí na síalta a chur. Ní raibh aon ann orthú cúlamh a thuairtí. Mar sin, chuir sí na síalta í féin. Cúpla míonna dhiaidh sin, dós na síalta go dtí go raibh pór ghrá cruineachta ag an Corcín Rua. Arís chuir sí ceist ar an gut, an madra agus an lucín cabhrú léithí an cruineachta bhaint. Ach dar nóí bhí siad ró leisciúil agus bhíor hí féin é a dhéanamh. Chuir sí an cruineachta málaí, d'oibrigh sí go crua agus nuair a bhí sí réile dogadtí an mhuileán, thug sí cuireadh don cat, an madra agus an lucín cabhrú léithí na málaí a iompar go dtí an mhuileán. Ach ní raibh buail ar bith go raibh siad chun é sin a dhéanamh. Tháinig sí arás a bhaile le málaí lán le plúr agus rinne sí cácaí áile. Bhí na sicíní beaga ar bís. Fuair an cut, an madra agus an lucín an bula bhrá bhí ag teachtó cheach an Corcín agus thucaigh siad cuairte chuirtarthaí. Chnag siad ar an doras agus chur an bula a bhí ag teachtó an ghistein. Ochras an dahan orthú, nach orthú a bhí na scetamíní, bheadh féas de brá acu. Doscail an Corcín Rua an doras ach ní fóilte a chur sí rompú, ach dúirt lo, grada lo, mar nar cabhraigh siad léithí. Bheadh féas de brá eici féin agus a cuid sicíní beaga. Bhí áféile an dahan ar an gut, ar an madra agus ar an lucín nar cabhraigh siad leis an Corcín Rua. Sin agah an scéal faoi an Corcín Rua.